Grillimine kortermajade rõdudel on soojade ilmade tulekuga taas hoo sisse saanud. Kes peaks haisutavaid naabreid korrale kutsuma? Olge mõistlikud, austage kõiki korteriomanike. Ida-Tallinna haigla hoovis tuli õdede päeval esmaettekandele kontraluuletus, mis pühendatud ITK medõdedele. Tere õhtust! On reede, 12. mai, TV3 eetris on Tallinna uudised. Grillihooaeg tundub olevat avatud ka kortermajade rõdudel. Häiriv grilli- ja suitsuhais levib naaberkorteritesse ning põhjustab majaelanike vahel pingeid ning kahjuks pole sellest tulenevad tuleõnnetused ka harvad. Probleemi peab lahendama korteriühistu, aga kuidas? Tihti pöörduvad korterelamute elanikud ühistu juhatuse Terviseameti või Päästeameti poole murega, et naabri suitsuhais tuleb rõdult või akna kaudu nende korterisse. Kevadel lisanduvad murekohane rõdudel grillijad. Vähe sellest, et nende tegevustega kaasneb ebameeldiv hais, on see ka tervist kahjustav ja ohtlik. Viimase aasta jooksul on eluhoone rõdudelt alguse saanud 15 tulekahju, neist 11 oli tingitud suitsetamisest. Võib olla ohtlik. Noh, meil ju eelmise kuu lõpu näide oli Aberstis, kus terassi peal tehti söegrilli. Konditsioon võib-olla ei olnud kõige adekvaatsem asukoht grillil, kui kindlasti ei olnud õige. No ja tulemuseks on see, et meil on paaris maja täna, mida enam kasutada ei saa. Ehkki rõdu on just kui eraomand, on tegelikult tegemist kortermaja kaasomandisse kuuluva pinnaga ning selle üle kas ja mis tingimustel rõdul suitsu teha või grillida tohib, otsustab korteriühistu üldkoosolek. Kui majaelanikelt tuleb mingisugune avaldus naabri kohta, siis me suhtleme naabriga. Õnneks on mõistetud, mõnikord on vaja suhelda ka korteri omanikuga, kui suitsetaks on üürnik. Et inimesed on võtnud naabrist hoolimist nagu tõsiselt ja meil on kohandatud maja ees ka suitsetamiskohad. Äärmusliku meetmena, kui korteris rikutakse korduvalt ühiselu reegleid, on korteriühistu üldkoosolekul võimalik otsustada probleemse korteri sundvõõrandamine. Seda teed aga minnakse harva. Olge mõistlikud, austage kõiki korteriomanike ja ärge tekitada olukorda, kus inimesed on üksteiste peale pahased. Et selline tore korteriühistu mõistlik perekond on igati pidi kõikidele kõige parem. Kui siiski on soov rõdul suitsetada, tuleks järgida tuleohutusnõudeid. Grillida võiks ikka eluhoonest eemal. Tuhatoos võiks olla mitte põlevast materjalist ja seal peaks vesi sees olema. Meil on väga palju tulekahjusid olnud sellest, et me kustutame selle suitsukoni sinna tuhatoosi, milleks võib olla mingi plastikämber või turbaaga täidetud lillepott või mis iganes, need võtavad juba lihtsalt tuld. Ja grillimise puhul tuleks lähtuda, kas grilli tootja üldse lubab seda rõdul kasutada. Paljude gaasi- ja elektrigrillide puhul on see luba olemas, võib rõdul kasutada, aga kui meil on söegrill, siis see on 8 meetri kaugusel hoonest. Siis väga paljud ka ühistud on tegelikult oma krundile teinud sellised toredad grillimisnurgad, kus siis koos aega veedetakse ja see on igati mõistlik. Täna on medõdede päev ja Ida-Tallinna keskhaigla avaldas tunnustust oma töötajatele. Olenemata sellest, et Tallinna haiglates on puudu 2000 medõde, oldi tänase päeva puhul heatujulised, sest need, kes oma tööd teevad, teevad seda suure südame ja austusega patsientide vastu. Kogu Ida-Tallinna keskhaigla pere ja eelkõige õed ja ämmaemandad said täna päikeselisel ja soojal päeval osa suurest tunnustusest, kust õdede päeva puhul avaldati haigla töös nii vajaliku ameti esindajatele tänu. Olgugi, et viimased aastad on olnud tervishoius äärmiselt keerulised ja COVID-i tagajärgedega tuleb tegeleda veel kaua. Õetöö on väga raske, aga sellel on oma suur võlu, mida tabavad need, kes siin õena töötavad. Kindlasti on õed veel ka täna ülekoormatud ja neid vaevab kurnatus ja väsimus. Täna me juba otsime valvevahetusi, et keegi peab võtma täna ööseks vahetused ja homseks vahetused ja et kogu aeg on kellegil vaatavad, et kas saab aidata ja teistele vastu tulla. Tänast päeva olid rõõmustama tulnud Ranna Rancho miniloomad, et jagada hellust ja hoolivust, mida ka õdede amet oma loomu poolest ju tegelikult ka on. Mina ei oska öelda, mida need täpselt need loomad teevad, aga kõik, kes meil käivad, ütlevad, nad lähevad ära hea tujuga, nad on puhanud, neil on õnnetunne, nad on rõõmsad. Et mida need loomad täpselt teevad, ma ei tea, aga see on pärast näha, sest nad räägivad päris pikalt veel sellest ja väga võimalik, et see jääb meil viimaseks korraks. Need õed, kes täna Ida-Tallinna keskhaiglas töötavad, on oma tööga rahul ja teevad seda suure südamega. Me oleme üks meeskond ja õnneks minu kollektiivis on sellised kolleegid, kes alati tulevad appi.
mul on väga hea meel, et meil on selline suurepärane meeskond. Ma olen väga rahul oma töökohaga, oma erialaga, mida ma olen 5 aastat tagasi endale valinud ja ma olen väga uhke. Esmaettekandele tuli ood õdedele, mille luuletaja Kontra kirjutas spetsiaalselt Ida-Tallinna keskhaigla õdedele nende tähtpäevaks. Olete valgetes kitlites inglid. Alati arstide paremad käed. Teid ei hirmuta raskused mingid, paigast koos teiega lükkame mäed. Tallinnas Solarise keskuses said kokku noored õpilasfirmade omanikud, kes võistlesid oma leiutistega ja kes ka neid teistele esitlesid. Ideedel ei näi piire olevat. Militaarspreid, 3D pusle ja Marie Antoinette rinna järgi tehtud pokaal olid vaatumisväärsused omaette. Tänavusel õpilasfirmade konkursil olid firmad üllatavalt kõrge tasemega. Noorte ideed, loos ja nutikus pani žürii üsna raskesse olukorda. Näiteks olid õpilased turule toonud ruumilise pusle, mille tükid nad printisid välja 3D printeriga. Me teadsime, et tahame 3D printa midagi ja me otsisime erinevaid võimalusi. Ja siis me tulimegi selle peale, et võiks siduda selle 3D printimise millegi muuga. Ja sealt tuligi meil idee siis võtta Einstein ja tema aju ja siduda need siis meie 3D printimisega ja teha selline lahe pusle. Üks firma oli aga inspireeritud Marie Antoinette rinnast, mille kujulise pokaali müügiga teenisid noored üle 10 000 euro. Mitmed teisedki firmad küündisid oma summadega sinna kanti. Et see on võetud siis Prantsusma viimase kuninganna, Marie Antoinette vasaku rinna järgi. Ja meie õpilasfirmana soovisimegi just taas elustada selle kendi, et pakkuda Eesti naistele uudset võimalus, kuidas tähistada ise ennast. Sest tänapäeval kõigil on kogu aeg nii kiire, poes ka kõik lühivalt kuhugi kogu aeg. Ja selles sagimises me unustame pöörata tähelepanu ise endale ja oma heaolule, mis peaks tegelikult olema kõige alus. Võistlust vedas Junior Achievement ja parim tuli välja valida üle 400 firma hulgast. Minu hinnangul on selle aasta finalistid kõiki aegade kõige tugevamad. Et õpilasfirmade tase läheb tõesti aasta-aastalt tugevamaks. Üks firma, Mill Spray, on saavutanud juba ka läbilöögi suurte tegijate seas ja plaanivad oma toodetega jõuda välisturgudele. Mõned neist on juba ka vallutatud. Kui ma olin eelmise aasta suvel Leedus militaarlaagrisse, siis mul anti korraldus või käsk, et maskeerida enda nägu, siis see tuli üpris kohutav. Ja ma mõtlesin, et kuidagi saab kergemini, lihtsamalt ja mugavamalt. Siis on näomaskeerimisspray, mis siis muudab sõdurelu lihtsamaks, kiiremaks ja mugavamaks. Žüri hindas, kes firmades töötab hästi meeskonnana, on leidnud ja kasutanud võimalusi, ületanud raskusi ja lahendanud probleeme, saanud ägeda õpilaskogemuse ning jagab ka ettevõtte finantspoolt. Parim õpilasfirma esindab Eestit juulis Istanbulis Euroopa õpilasfirmade võistlusel. Nüüd aga kunstilainele. Nimelt kuulutati eile välja rohejälje installatsiooni konkursi võitjad. Oma vahel võistlesid keskkonnasõbralikud kunsti- või arhitektuuri projektid. Rohejälje installatsiooni konkursi võitis omapärane arhitektuuripärandiga suhestuv linnmasin. Eelmisel aastal valmisid sarnase konkursi kohasumina tulemusel 3 suurepärast installatsiooni Putukaväilale ja tänavu. Euroopa rohelise pealinna aastal otsustas linn keskkonnasõbraliku linnaruumi kunsti loomist jätkata linnahalli juures. Meie projekti oli siis ka maa ja üks ka maa tuli siis sellest, et meil on ka maa, ehk üks tapuha, et me vastandusime siis linnas keskkonnas tavalistele objektidele, et tõime siis nagu põhu linnakeskkonda. Oma projektiga tahtsime me ka inimesteni jõuda lähemale sellega, et neid kaasata kogu sellesse projekti ja tegevustesse, et inimesed saaksid ka paremini teada, kust kohast meile tuleb see põhk kui materjal, kust kohast tuleb meile see toit, mida me saame viljast ja selle läbi me mõtlesime sinna ka juurde väga palju erinevaid tegevusi, kuidas inimesi kaasata. Mereäärde kerkiv linnmasin autorit taas kasutab värskel moel kohapealseid heitmaterjale. Autorite sõnul on teose eesmärk jätkata ja rõhutada linnahalli vormilist ja materiaalset reaalsust. Võibolla, mis meie töö puhul siis žüriile just meeldiski, võis olla see, et me tegelikult üritasime suhestada seda oma arhitektooni nii selle linnahalli endaga, võttes sealt mingisuguseid selliseid nagu vormilisi just kui inspiratsioone, aga siis samas ka selle ajastuga, millal nagu linnahall projekteeriti. Me võtame need kuidagi loodusnähtused nagu tuul, vihm, vesi, kõik sellised ja me suuname nad siis nendele
objektidele, mis seal meie valitud alas on. Eks siis kuidagi suuname loodust ja mõjutame sellega ja vaatame, kas sellest tekib mingi jälg sinna. Rohejälje projekti raames sündivate mereäärsete ruumisekkumise peaidee on ühendada Kalarannas katkem mereääre promenaad kruiisiterminaliga ja siduda ala ühtseks tervikuks koos teiste mereäärsete objektidega. Tallinna päeva pidulik tähistamine algab pühapäeval kell 10 lühikese jala värava avamisega, aga sissejuhatuse rohelise Tallinna sünnipäeva teeb Paljassaare linnuretk, mis algab homme hommikul kell 7 Pikakarirannast. Esmaspäeval 15. mail saab Tallinn 775-aastaseks. Sünnipäeva pidulikud sündmused saavad aga alguse 14. mail pühapäeval kell 10, kui peaminister Kaja Kallas ja Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart avavad lühikese jala värava. Vaatamata sellele, et lugupeetud peaministril on 15. mail välisvisiit, ta tegi ettepaneku, et võiks kohtuda 14. See oli tõepoolest väga armas tema poolt, et seega see traditsiooniline kohtumine toimub. Ja siis tekib ka võimalus midagi maksude kohta küsida. Pühapäeval kell 12 esinevad Vabaduse väljakul rahvatantsurühmad. Kell 15 aga algab Tallinna päeva kontsert Kadrioru pargis. Esinevad Andreas, Olli, Ivo Linna, Supernova, Kaire Vilgats ja Ott Lepland. Samal ajal kell 12 saavad aga kõik kirjutada Tallinna loomaaias Tuuliku piknikuplatsil etteütlust. Traditsiooniliselt meil on terve erida üritusi, kuhu me Tallinnas kutsume, aga mina traditsiooniliselt kutsun kirjutama Tallinna etteütlust. Et see on minu lemmik üritus Tallinna päeval. Ise kirjutan ja kutsun teisi. Esmaspäeval 15. mail kell 10.30 toimub Raekoja platsil Tallinna päeva pidulik avamine ja esineb Tallinna politseiorkester. Kell 10.30 saab külastada ka Raekoda. Kell 6 õhtul esmaspäeval algab Pirita kloostri ekskursioon. Samal ajal kell 6 õhtul aga muusikalinna giidituur Vanalinna keldrid. Tallinna linnamuuseumi ajalootram viib aga tasuta trammisõitudele koos ajaloogiidiga esmaspäeval algusega kell 11, 13, 15, 17 ja kell 19. Toomas, aga erakordselt siis ajalootram peatub, võtab rahva peale siit Vana Lõuna trammi peatusest, mis on küll kinni kaetud, aga see asub Vana Lõuna tänaval number 35. Jah, täpselt nii see on. Siin on üks perroon või see astak, kus saab trammi peale minna. Siit igapäevaselt trammid ei välju, aga sellel erilisel päeval, Tallinna päeval, siis tõesti see ajalootram väljub just nimelt siit. Murdeliseks hetkeks nimetab Toomas Abiline Tallinnas aastat 1870. Siis rajati esimesed raudteeühendused ja tallinlaste arv hakkas jõudsalt kasvama. Need samad suitsevad korstnad, see oli progress, see oli moodne, see oli elu läheb edasi. Eks? Aga täna me oleme jõudnud nüüd faasi, kus need tossavad korstnad, et see on nagu ajalugu ja see on nagu natukene häbi. Ja nüüd me räägime rohelisest pealinnast ja otsime seda, kuidas Tallinn võiks olla palju rohelisem, palju selline inimsõbralikum just keskkonna mõttes. Nii et elagu Tallinna roheline pealinn ja tramm, sest Tallinna tramm on tegelikult päris keskkonnasõbralik liiklusvahend. Ees on ootamas üks ilus soe suvine nädalavahetus. Kas päikesekreemi peab juba välja otsima, seda saame teada täpsemalt Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu laupäeva on selge ilm. Sooja tuleb 5-7 kraadi. Homme päeval on samuti selge ilm ja soojakraade on 20. Pühapäeva öösel on selge kuiv ilm. Õhutemperatuur jääb öösel 3 ja 5 soojakraadi vahele. Pühapäeval on päikesepaisteline kuiv ilm ja soojakraadid kerkivad 21. Ööl vastu esmaspäeva on selge kuiv ilm. Õhutemperatuur on öösel 5-7 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm ja sooja ootame esmaspäevaks 22 kraadi. See oli reede 12. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas esmaspäeva õhtul kell 18.15. Soovime teile parimat nädalavahetust ning head õhtu jätku.